Nah, record bunyinya. Ayo, guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, Ibu dosen dan teman-teman yang berbahagia. Pada kesempatan kali ini, saya Khairul Rasid sebagai moderator dari kelompok 3 yang beranggotakan Nakdin dan Aldo akan mempresentasikan proposal kami mengenai aplikasi Android Aneka Snack Dinner. Aplikasi Snack Dinner bertujuan untuk mengatasi masalah tersebut dengan menyediakan basis data yang luas tentang makanan ringan. Pengguna dapat mencari dan menemukan informasi tentang berbagai jenis snack, mulai dari makanan ringan tradisional hingga produk inovatif yang baru diluncurkan. Setiap snack memiliki deskripsi yang lengkap, termasuk bahan-bahan, informasi nutrisi, ketersediaan, dan ulasan pengguna. Selain itu, aplikasi ini juga menyediakan fitur rekomendasi yang mempertimbangkan preferensi dan kebutuhan pengguna. Pengguna dapat mengatur preferensi mereka, seperti preferensi diet atau preferensi khusus lainnya. Dan Snack Tinur akan memberikan rekomendasi snack yang sesuai. Dengan demikian, pengguna dapat menemukan snack yang memenuhi selera mereka, sambil tetap memperhatikan aspek kesehatan dan kebutuhan pribadi. Solusi pengembangan. Fitur pencarian dan filter menyediakan fitur pencarian yang kuat yang memungkinkan pengguna untuk mencari snack berdasarkan kriteria tertentu, seperti jenis makanan, kandungan nutrisi, preferensi diet, atau kebutuhan khusus lainnya. Juga tambahan opsi filter yang memungkinkan pengguna menyaring hasil pencarian untuk mempersempit pilihan mereka. Manfaat program. Informasi lengkap tentang snack. Aplikasi Snack Tinur menyediakan informasi tentang berbagai jenis snack. Pengguna dapat menemukan deskripsi, bahan-bahan, informasi nutrisi, dan ulasan pengguna untuk membantu mereka membuat keputusan yang lebih baik dalam memilih snack yang sesuai dengan preferensi dan kebutuhan mereka. B. Mempermudah pencarian snack dengan fitur pencarian yang kuat. Aplikasi Snack Tinur mempermudah pengguna dalam menemukan snack yang mereka cari. Pengguna dapat mencari snack berdasarkan jenis makanan, preferensi diet, kandungan nutrisi, atau kebutuhan khusus lainnya. Hal ini memungkinkan pengguna untuk menemukan opsi snack yang sesuai dengan preferensi dan gaya hidup mereka dengan cepat dan mudah. Selanjutnya akan dilanjutkan oleh Aldo. Pada Aldo saya persilakan. Baik, terima kasih waktu dan tempatnya. Tujuan pustaka. Satu, makanan ringan. Di usia kanak-kanak, makanan ringan merupakan salah satu bentuk makanan yang dikonsumsi dalam jumlah banyak dan memberikan kontribusi yang cukup tinggi terhadap kecukupan energi dan zat gizi. Menurut Syarifah 2010, konsumsi makanan jajanan pada anak dapat memberikan kontribusi 30% dan 20,3% terhadap kecukupan energi dan protein. Tambahan energi pada saat sekolah bisa berdampak positif kepada anak sekolah. Anak bisa menjadi tetap aktif karena kadar gula darah tetap terjaga dengan baik. Dengan demikian, makanan jajanan, khususnya jajanan yang sehat, dapat bermanfaat dan berdampak baik bagi kesehatan. Menurut Proverwati et al. 2008, anak-anak sering sekali bermasalah dalam mengonsumsi makanan yang memenuhi kebutuhan gizi karena anak-anak cenderung memilih makanan tertentu yang disukai saja. Karakteristik rasa, warna, bentuk yang lucu dan menarik seringkali menjadi faktor penentu anak dalam memilih makanan. Adapun faktor gizi seringkali tidak menjadi faktor pertimbangan. Hal ini tentu akan berpengaruh terhadap kecukupan dan kebutuhan gizi anak yang sedang dalam masa pertumbuhan yang pesat. Yang kedua, ada porsi makanan. Standar porsi dapat diartikan sebagai jumlah makanan yang disajikan dan ukuran porsi untuk setiap individu. Dalam suatu penyelenggara makanan, standar porsi sangat berkaitan dengan perhitungan kebutuhan bahan makanan dan perencanaan standar porsi. Pengawasan standar porsi dibutuhkan untuk mempertahankan kualitas suatu makanan yang dihasilkan. Hal ini tentu akan mempengaruhi terhadap nilai gizi setiap hidangan. Paket 2004. Menu seimbang adalah konsumsi makanan untuk memenuhi kebutuhan tubuh akan zat gizi. Kekurangan gizi pada salah satu makanan dengan
pemberian menu seimbang dapat dicukupi oleh makanan lain. Untuk itu, pemberian menu seimbang dengan makanan yang beraneka ragam sangat dibutuhkan dalam memenuhi kecukupan gizi. Almaster 2005. Selanjutnya akan dilanjutkan oleh teman saya Nakdin. Ya, terima kasih atas waktunya. Satu, tahap pelaksanaan tampilan login berupa tampilan di kiri, yaitu satu, tombol back untuk kembali ke tampilan login. Kedua, nama untuk masukkan nama kalian. Ketiga, email untuk masukkan email. Keempat, password untuk masukkan password. Kelima, buat akun untuk membuat akun. Dan keenam, login di sini untuk kembali ke tampilan login. Selanjutnya ada tampilan daftar. Balik ke tampilan login, kemudian nama untuk masukkan nama, ketiga email untuk masukkan email, keempat password untuk masukkan password, kelima buat akun untuk membuat akun, dan keenam login di sini untuk kembali ke tampilan login. Kemudian tampilan di halaman utama yaitu search untuk pencarian. Yang kedua, kategori untuk menampilkan jenis makanan. Yang ketiga, tampilkan semua untuk masuk ke halaman menu. Yang keempat, tampilan makanan untuk masuk ke halaman menu. Selanjutnya, tampilan menu, yaitu tombol back untuk kembali ke halaman utama. Dua, tombol plus untuk melanjutkan ke tampilan pesanan. Kemudian tampilan pesanan, yaitu tombol back untuk kembali ke halaman menu. Yang kedua, check out untuk melanjutkan ke halaman check out. Selanjutnya, tampilan check out, yaitu tombol back untuk kembali ke halaman pesanan. Kedua, tombol konfirmasi untuk melanjutkan ke halaman pesanan sukses. Terakhir, tampilan pesanan sukses. Satu, lanjut belanja untuk kembali ke tampilan menu. Yang kedua, pergi ke halaman utama untuk kembali ke tampilan halaman utama. Ya. Baiklah, baiklah presentasi dari kelompok kami. Bila ada kekurangan, kami mohon maaf. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.